hádame, teda meno kapely? Kapely. Čiže aj tu v štúdiu je teraz kapela? Celá. Wow. Dobre. Niečo mi hovorí, že by to mohol byť taký rokovejší žáner. Takže lunetik, ale nie. Títo rockery, to ja proste cítim aj na 500 kilometrov, že sú tu. Takže chalani, máte radi kožené oblečenie? Vyzerá, že áno. Dobre, a ja? Hlavne kabelky, ako sa hovorí. Evi, daj 5. Počkaj, či trafíme. Dobre. Mohlo by ísť o kapelu, ktorá má taký ten názov, že fakt, keď sa povie to slovo, tak je to napríklad, že Arakain. Nemusí to byť Arakain, ale proste... Zuzi, čo? Alebo... Počkaj, ja som ti vôbec nerozumiel. Či je kapela aj čas oblečenia? A je to teda Arakain? Počkaj, čak. Ona sa pýtala, Arakain nemusí... A takto si sa ma ešte nikdy neopýtala. Vlad, už ja ešte som úplne nevyťahla všetko na teba. To ešte ja si šetrím aj na dôchodok niečo. Takže je to napríklad, že Arakain, kabát! Jedno z toho, tak poviem. Tak počkaj, ale veď, čo ti mám na to povedať? Jedno z... niečo. Ja cítim, Vlad, už, že ty už si trošku v koncoch. Ja práve začínam. Dobre, takže sú to nejakí rockerzi. Jo! Jo, ty vole! To si ja brutálne viem rozdiel medzi Arakainom a kabátom. To uvidíte teraz. Rozdiel je asi taký, že v počte, možno členov, neviem, majú aj také trošku dlhšie vlásky. Tak. No, ako sa hovorí, pred rokmi boli dlhšie, teraz sú trošku kratšie. Majú. Dobre. A je ich tak, že napríklad viac ako dvaja. Dobre? O, si videla rokovú kapelu dvaja? Veď milí vanili! Tak! Modern Talking. To bola roková kapela, všetci sa ozvú. Nazdar. Ajojte. Zuzka, cítim, že ty to ukončíš, toto kolo. Spýtaj sa, že či je to rovnaký... Či sa to týka aj módy? Áno, presne. Môžeme to mať niekedy aj na sebe? Čo? Tú kapelu. Či je speváka z kapely, môže mať na sebe, kedy chcem. Teoreticky môžeš mať na sebe tú kapelu. Takže, dámy a páni, sú to kamáti! Áno! Prvýkrát sú tu kabáti a veľmi sa z toho teším, naozaj. Ale však, Pepo, táto zostava ide, že od 83. 89, tam sa nič nezmenilo absolútne. Z toho mi vychádza, že buď ste výborná partia, alebo v Teplici ich není práce. No, ono obojí je pravda trošku, ale samozřejmě my jsme kluci z jedné čtvrti, takže my máme k sobě hodně blízko a měli jsme i před těma 35 lety. Vy se stretáváte často, alebo před... Ne, to nejde. No. To nejde, my bydlíme v Praze, kluci bydlí v Teplicích. Vlad, oni už nebývají tam, kde vyrastali. Mně úplně jasné, já len, že keď kapela funguje a stretává se často, tak vznikne ponorka a to potom tak. Začínají problémy. A to je možná právě ten důvod, proč jsme spolu takhle dlouho, že se nevídáme často. Ale víš, co nás těší na Slovensku? Počkej, já to tu mám napísané, to jsem si našel prácně, že vy jste poloviční Slováci. Vieš ty o tom vôbec? Dávaj pozor. A Pepa. Radek Hurčík. Ktorý je Radek Hurčík? Obi dvoch rodičov má z Michaloviec. Čo si? Áno. Manželku má z Košic. Wow. Pozor. To je zase... To si ty? Ale ty máš manželku z Košic. Ale nie je to tá istá, ktorá predtým bola u kolegu. To neviem. Tomáš Krulich. Ktorý je to? Deda má z Tešedíkova. Ale... Áno. Je to možné. A Pepa Vojtek, pozor, to je som tento. Ja. Ahoj. Otec z Nitry. Čo si? Babka z Spiska Nová Ves. Čo si? Jedinej milance nepoved, no. Jedeček ze Sude. Zdrží sa tu 2-3 dní, mám ťa v zozname. Počkaj, keď nemá zatiaľ nikoho, môže mať dieťa z Bratislavy. A nejen. No, to by som nechala tak. Dobre, kabáti, kapela, ktorá vypredáva šialeným spôsobom tie najväčšie scény. Na koncerte som ešte nebol, čo považujem dodnes za chybu.
No tak človek občas chybu udelá v živote. Ide turné, Pepo, ale ide. Nebojte sa, má aj on na chrbte orla vytetovaného, ja som ho raz videla. Takže ty sa netvár, Vladu, že a si krúnka vystrnavý. Ale ide turné, nič nie je stratené a to turné bude o pár mesiacov. A vy to tam teda máte nabúchané. To bude veľké turné. Tak väčšinou to máme nabúchané, pretože to je lepší, když to máte rýchlo za sebou, pretože tá kapela musí jesť. Nemôžeme samozrejme dať dlouhý pauzy, už jenom ohledne toho, že celý ten cirkus, takový, když to nazvu, náš, čítá mnoho lidí a ty lidi by se rozprchli a už by jsme třeba nedali dohromady. Kolik lidí funguje okolo pečlené kapely? Tak záleží na tom, jak je to turné veliký. Když je to toto tak, bude tohle, velké turné. Tohle, tak okolo počítám tak třeba 70-80 lidí. Takže ktorých... celé Teplice. Na... Plus blízké okolí. Ty pódia, na ktorých vy hráte, to má svetové parametre, absolútne. Dá sa říct, že jo. To je u vás taký ten tvorca veci, ktoré potom idú v rádiu. Si Milan píše texty, tak Milan, to asi je otázka. Textař. Říkám, že sa na tom podílíme, ako kluci dělají muziku, prostě dohromady skládáme ty věci a já píšu ty texty k tomu, že? A zafunguje to na prvý krát, alebo ako dlho sa kreuje ta pesnička, kedy si poviete, s touto sme spokojní, táto bude fajn. Tak. Ta písnička může trvat měsíc nebo den. Pohoda vznikla za den. A některé písničky trvají měsíce, to je různý. Sú pesničky, s ktorými sa neradí lúčite, lebo nedá sa všetko zahrať? No, až tak ne, protože samozřejmě my reagujeme na reakce fanoušků. A jde vám nějaká na nervy, že už nějakou nemůžete ani... Lebo no, jo, mají kapely, která to je? Mě jde třeba na nervy, ale bohužel my máme takovou dohodu, že pokud jeden nesouhlasí, tak to ještě neznamená, že ta písnička bude vyhozena. Pokud zbytek souhlasí, tak mám smůlu. A ta písnička se jmenuje Moderní děvče. Už ji hrajeme... Opravdu asi 30 let. Tak asi a je to na závěr taková... Tak ale možno, keby ste k tomu natočili klip? Ano, to je moderní děvče, moderné děvče. Ale ono se to jmenuje Moderní děvče. Děvče! Pak jste mi nahráli, já se omlouvám. Je to dobrý. Já se omlouvám. My to máme rádi. Trapný pokus o vtip, já se velice omlouvám. Slovenské veřejnosti. To máme rádi. Ja som vedela, že si nemám dávať túto pudrovú košelu. To je chyba. No, tak to je třeba môj taková noční múra každého koncertu, takže tu hrám ako poslední. Toto je vzácnosť u vás, že všetko sa tvorí spoločne, ano. Rozhoduje spoločne, ano. Rozdeľuje spoločne a turné vyberá management vašej kapely, alebo vy si môžete povedať, tu chcem, tu nechcem hrať. No, tak u nás je to daný spíš, jestli tam je odpovídající kapacita nějakého sálu, nebo haly, nebo stadionu, protože když jedeme takovýhle turné, tak aby se to relativně vyplatilo, tak by z těch fanoušků se tam mělo vejít co nejvíc. Jo. Po čertech velký turné, tak se to máme, bude po každý to máme po čertech, nevím, koho to napadlo. Je takový... Po čertech velký turné 24? No, tam se mě nějak na to počty. Bude na Slovensku. Ano. A moje posledná otázka je, chlapi, že... Ako na vás ľudia reagujú na Slovensku? Či je to identické ako v Čechách? Tak lebo ste obľúbené je na Slovensku veľmi. Ja myslím, že je to úplne stejný. Jakože ty fanoušci vždycky, když přijdou v tom konkrétním městě, tak je to pro nás úplne super. Ja teda ešte jenom do toho vstupím. Čím víc na východ, a teď beru ako Československo, tak ty koncerty sú živější, energičtější, protože začíná to Moravou, Ostrava, tam je to vždycky takový veselý, bujarý, ale jak překročíme hranice, tak to mnohonásobně vzroste, celá ta bujarost, protože třeba Košice, tak to už je úplný peklo. Tam jsem si teda všim, že tam nikdy nikdo nebyl střízlivý, a to třeba když přijíždíme, to je kvůli borovičky, přijíždíme na halu, tak tam jsou takový restaurace, a to vidíš úplně těch. A teď se ty postavičky, jak se blíží, ta sedmá nebo půl osmá, kdy my hrajeme třeba od osmi, najednou se to ty Košice takhle domotají všechny do té haly a tam to teda pak jede. A v Michalovciach, keď hráte, tak iba príbuzní, keď prídu, tak je plná hala. Je pravda, že tam... Je fakt, že má horky, ako. Tam v první řadě stojí 20 hurvajzů, protože oni jsou si všichni docela podobní. Říká, je, a to je bratranec ze Střenice, všichni mají stejný nosy. Takže tak, ale opravdu musím říct, že ta srdečnost, ta taková ta, že vás to vtáhne, ta atmosféra na Slovensku, bohužel to musím říct, jsem Čech, je větší. Slováci mají radi kabát. Slováci mají radi dobrou muziku a verím, že to tak budete cítit i na novom turné. Kapela Kabát v kompletnom zložení. Nie, dnes hrať nebudú, ale počkajte si na veľké turné, celkom určite choďte a budete mať veľký zážitok. Verím, že aj z toho to bol celkom príjemný. Tak sa vidíme na budúce. Krásny večer.
Ďakujeme. Tak na stretnutí po... Počujete, a mne treba strašne cikať, ale to sa nerobí také, že sedím. Nie, tak počkaj, keď mu má... Zase, si tak, že vydržíš? Ale hej, hádam. No vieš, preto vieš. A kde je vecko? Kde je vecko? Ale dajte pozor, aby nestretol. Vypnite mu pod. Ale dajte pozor, aby nestretol tajného. Ahoj. Kde? Kde teraz? Aha. Prepáčte, tam už stojí pani, sa nás lákla. Ide čúrať fero. Pozor na tajného hostia. A nechajte ho vo zvuku, nech máme zážitok. Nie, nie.